Ipu iza ningu ye, ipu iza shikimi timi totsü keu vilo. Ye ighono amu sakü vecheni. Ipu no iza noqo nongu shikimthi aküpülü eno akeghini lono ningu sapkutsü lo tishikeu no ningu ye kükümgha tani shi nani ke. Ipu noqo chukümzü shukümzü tavetsü moke shiani, ighono imlo ghemeshi achani. Ipu ngo iza noqo nongu shikimthi ado kivi ningu tsülo. Ipu ngo iza noqo nongu shikimthi aküvü akümsa shi ningu pütsa tsülo. Nongu no amlo kiride shi ningu pütsa ye, ningu ye ighono msave cheni. Ipu ngo iza noqo ni kükümsü nongu lo küsaje kile lo tsaktsüle eno akhoto shi ini tsülo tishi aye ningu lo tsa nongu lono küsaje nani ke. Ipu, o timi jumne kene, ikemu amkucho shi nono akeu pesü ni luchitsü aye ni renguno ti mikumkha ke. Iza unu ye ni ghono amlo ghomeshi ani züpije acheni kesha, kumo kumo ke alu sho pukhu belo, pano amlo ghome vethau tsü no oloku unu tsünani. Ipu ngo iza noqo, nino kichimi shivekelo nongu kime mlo ino sake. Nino itimi shi akelo no, oko kikime akiviu nilo pepetsa no, kikime nishikatsülo. Ipu ngo iza noqo, nino itimi shi apikehu, akivi aksa tsaktsale mokeke, nongu kizla khapumi aghama, nikipini khetsano nishikatsülo, ni aloshi.